joto nai tongnai ani khajani takuk tai bukuk songno ang ani dangdu basu YouTube channel no lamsogo abono first time blog khlaimani abono bagai kaisina reason obo wngkha ang norokno phunona muchukmani tai share khlaina muchukmani sung tabuk Nagaland no beraina bagai faijak aboni bagai Nagaland ni je naithotok hafarno norokno phunongnani muchungkha hani bagai ang blog no khlainani muchungkha hani bagai Agartala ni simi Dimapur tei Dimapur ni simi Kohima tei Kohima ni simi yang Jiminiu district wasung tabu faijak ngakai balakhana sini yang ni Tripura ni bai tongkhorok phero tai orne hafara gojuda ani bagai tamone haijorao sin Tripurao ngakai sing tungflamani mari nungjali tongo phiaba yang Jiminiu district ngakai lekhano kechangi tongo sini yang ni maisingo December January rago kechangmani haike hani bagai norokno je mansak Nagaland ni naithok korono ema borong tongmung samung tai borok bahaike borong thangsugo tongni tong aborno khumman bagai chaitogana tai tonguna norok Nagaland ni tongkhorok nanya muchung khangkake norok comment khlaki norok ni Nagaland ni jotno slai naithok jaktung mani place no comment box rogo mention khlaki angke amona khumon bagai chaitogana je mansa bo hangkake sine takhok pabin bo kasang thake ri chumui tongkha ang bo kasang ni tongo hani bagai norok soyakarei video nai tongnai hambai Nagaland no thangmani bagai Agartala ni Badragat rail station of Faisapakya sini train hingke saring ni 7 ni simi lamding ni train lamding ni train kanan bagai sing tabu Badragat rail station of Faisapakya sini train Faisapakya amon bagai sing kanan thangai tongo tabu yang ono right hand deh train by thanglasu khlai thani rogo jora o kongma banglayo abo hakeno songmotini kubun bosono boro bai kisa kongma banglakya asuk thaino toinai bini ticket mistake ngai china asuk thaya asuk tongmani se bo songba kisa kok kara khaike samane bagai songbo kisa tokramar lakya hani bagai paichago bo sorry sanai mathanga tomono norok bo train bai thangla su khlai thani rogo omo hai jungjal face khlaima tongkhangke comment khlai sadi sung Dimapur rail station no ongkhorka Kohima o thangman bagai sengkari nasini tongo tomono norok Dimapur rail station phaimani yagolo manei rok tonoi mairok samana hayaka mungsusa mani painani jaga sia hingkake rail station opposite bukha NST bus station tongo aro phainai norok manei joma rowinai berai tongoi mane aro bego khok noisi sai khlainai najago amon bagai sung bahai o jaga no bag rok tonainai sung berainai hotel logo mai sawika amon bagai belakeno kaham NST norok phakyan kake oron manai tonainai manai rok pai manai te Dimapur berainanya kanai manai
tomung no norok bo musuk bo hambai maisana musuk kake o hotel no kaisa faji belekhan kothok sinyang rogo songmani bai belekhan khero sung maisa bai nai gari kaman bukhak sung thang tonglakia Kohima wa thangnan bagai chini troli rok gari sakao khabakya chini bag rok tisabakya o gari bani sung Kohima thangnai tai Kohima ni porhke chini new angka pronunciation khlaimaya boroni kokni bagai kokni sakana bo ani bagai sung Dimapur angka kisa koloma haingo piaba Kohima bukhak lamul kan keno masini boyar sipsawi tongha kesangai teruk Kohima gana phairero tebo kesangrero kini Tripura bai hingka to onek phairlaijak Tripura ongka ta usujara kolomoi sitongkho amoni bagai yang Kohima gana phairero kesangma saimanero amoni bagai oro sumui rokse hatai chukmaimani hatani tolao sumui koboni tongmaro nukjago amoni bagai je hatai habong hamjaknai rok hingkake yang Kohima gana pakai belakang bekas serangnai ang to haino hatai rok nukha tongthokjakma ba belakang tongthokjaka Dimapur ni simi Kohima salmani 100 km ni slai tiki sa kabang salnai longjar ni bagai or ni driver ro je ok khuijaknai rok no tiffin hai kaba mai chanan kake saimano amona bagai jorarwo sungma haino Kohima ni simi chimini o thangmani lamao o khuiman bai chungma tiffin ma khlakya tiffin khlabai pai Kohima ni simi chimini o chalmani tai 100 km hainai asuk salo awangkai chimini o district ni chongsa ni kaisa kami o kami no chung phailaimani belaikhano borok ni kami ni mung suijak rok no porinani bagai belaikhano kosto hai chongsa village o kami ono chung berainani phailaimani chung no phakeno borok chuma lam chuma bagai je kami borok phakya pilon chung toktui tei sa biscuit ka awani agolo chung khalakya malai baloge malai mani tamani kokro salai dongo o kami borok no belaikhano hamjaknani rongo te lam chuma rongo borok phakyan keno kaitona hambai rokha kaitor jora mani bising dise o jora kaham changbai malai mano hwnai borok ni tongmung belaikhano kaham nogorani monmani style ok chung srung thai tongo borok ni thani Jadi fast deh. Ada nak? kino maisa o Chicken leg piece ya saya. o kufur ke songjak wngkha samsota bai thalik mutubuti hai tini ni bagai asung sinai next block norok nai tongli nono good night.